Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kameralara yakalanan köpek balığı saldırılarını inceleyeceğiz. Görmek üzere olduğunuz videoda Bruno Gobbe adlı 18 yaşındaki bir genç Brezilyalı can kurtaran tarafından kurtarıldı. Sadece saniyeler önce boğulma ve hemen ardından bir köpek balığı tarafından saldırıya uğradığı öğreniliyor. Köpek balığı başını suyu üzerine tutmaya çalışırken sol bacağını saldırdı. Hastaneye gönderildikten sonra bacağı kesildi. Ancak ne yazık ki kan kaybederek öldü. Videoda görmek üzere olduğunuz şey Avustralyalı sörfçü Mick Fanning Güney Afrika'daki bir etkinlik için yarışıyordu. Birdenbire sörfçüye doğru gelen büyük bir beyaz ortaya çıkmasıyla Mick Fanning köpek balığıyla mücadele etmek zorunda kaldı ve daha önce hiç böyle bir durumda kalmadığını iddia etti. Ama şans eseri hayatta kalmıştı. Videoda göreceğiniz şey büyük bir beyaz köpek balığı Güney Afrika'daki bir dalıcı kafesine giriyor. Ancak dalgıç saldırıdan kaçmak için köpek balığı çenesinin altından yüzebildi. Neyse ki köpek balığı onu ısırmadan kaçmayı başardı. Shark Week adlı bir program için Bahamalardaki Eric Ritter adlı köpek balığı uzmanının keşif kanalında bir video. Sevdiği işi yapan çok rahat bir ruh halindeydi. Saniyeler sonra bir köpek balığı tarafından beklenmedik bir şekilde ısırıldı. Videoda köpek balıklarına asla güvenmememiz gerektiğini göreceksiniz. Çünkü neler olacağını asla bilemezsiniz. Büyük bir beyaz köpek balığı ile karşı karşıya gelen ve GoPro'daki korkunç anı yakalamayı başaran Florida kıyılarında bir balıkçının videosu. Balıkçı, Zach Spurlock arkadaşı yerel restoranı için Port Canaveral'da yaklaşık 25 mil uzakta Lionfish'i yakalamaya çalışıyordu. Bu bir köpek balığı saldırısı olarak sınıflandırılmış olabilir ya da olmayabilir. Ama bu şekilde çok trajik bir köpek balığı saldırısında sona erecek olan korkunç bir andı.